Motafoe! Heio, ē. ʻOi lulu ē, ʻoi lulu ē, ʻa Motafoe laku ē. ʻOi ia ʻa Futunanofo ē, ʻoi ia ʻa Futunanofo ē. ʻOi lulu ē, ʻoi lulu ē, ʻa Motafoe laku ē. ʻOi ia ʻa Futu. ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. ʻOku ou fakatulou atu ki he ʻi ai ʻo e ngaahi ʻi ai ʻi he taukakapa fau ʻo e Taʻemahakulea. ʻOku ou fakatapu atu ki he kakai tupuʻa ʻo ʻAositelēlia ni, tefito ki he matakali Ngunnawal mo e Ngambri ʻo kinautolu ʻa Kenipela ni, ʻoku ma fakahoko atu mei ai ʻa e polokalama ni mei he Maʻananga Kenipela. ʻOku ou fakatulou atu ki he Taʻahine Pilinisesi Kakolātū Fuipeka Tukuʻaho, ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, ʻoku ne meʻa heni. Pea pehē ki he ngaahi haʻa, kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu, mo e kau taki, ʻa e faʻahi fale ʻa tangata, fafine, pea aʻusia ʻetau fānau mei he tapa kehekehe ʻoku mou meʻa mai ki ai. Ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ko e ʻAla Kakala ʻa e Ngāue, pea ʻoku tau ʻalu ki he tangata ko ia ko Rumi mei Pēsia senituli 13, pea mo ʻene taʻanga, ʻI heʻeku tatau atu mei māmani. Kae kehe, ʻoku ʻi heni ʻa Luseane, te ne fakahoko atu ʻetau polokalama, Luseane Tuita Nakao Lafitani, pea te u toki tānaki atu pē mo muimui atu ki ai, ka te u tuku ki ai ke ne kamata mo hoko atu. Mālō ʻaupito, Luseane. Mālō ʻaupito, te u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi aofaki atu mei he feituʻu ni, kae lava ke fakahoko atu e polokalama ko eni he pongipongi. Ko e polokalama ko eni ʻAla Kakala, ko ʻetau sio ki he ngaahi ngāue ʻa e kakai mei he kuohili, ʻoku kei kakala pē ʻenau ngāue ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻema talanoa he ʻaho ni ki he tangata faiva taʻanga ʻiloa ko ia mei Pēsia, ko Rumi, pe ko e hingoa e tangata, ko e Jalal al-Din Muhammad Rumi Balkhi. Ko e tangata ko eni naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he 30 ʻo Sepitema 1207 ʻi ʻAfikanisitani. Pea ne pekia ʻi he 17 ʻo Tīsema 1273 ʻi Toake. Naʻe taʻu 66 pē ʻa e moʻui ʻa e tangata ʻiloa mahuʻinga ko eni ko Rumi. Pea ko e tangata ko eni, ko e tangata ako, scholar, ko e tangata teolosia, theologian, ko e filōsefa, ʻi he taimi ko ia ʻiloa ʻaupito e tangata ko eni ʻi māmani. Ko ʻene ngaahi taʻanga kuo translate ki he ʻū ngaahi lea ʻiloa lalahi ʻo māmani. Pea ʻoku tau monūʻia, he ʻoku tau lava ʻo mamata ki he ngāue kāfakafa ko eni ʻa e tangata ko eni ko Rumi. Kae kehe ko e tangata ko eni, ʻi heʻene ngaahi maau, ʻoku ne akoʻi mai ʻa tautolu ki he ngāue ʻa e moʻui, ki heʻetau moʻui fakamōlale ʻi māmani. Pea ko e ngaahi akonaki ko ia ʻoku kei fai mai pē ʻi he ʻū feituʻu kehekehe ʻi māmani. Tangata ko eni ko e tangata mei he Islam, lotu ko e Mosilemi. Ka neongo ia ʻoku ngāueʻaki ʻene ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻene ngaahi talanoa mo ʻene ngaahi taʻanga ʻi he feituʻu kotoa, ʻi he lotu kotoa, ʻi he ʻapiako kotoa ʻi māmani. He ngaahi university ʻoku nau ako e moʻui ʻa e tangata ko eni, he ʻoku mahuʻinga ke tau manatuʻi e ngaahi ngāue lelei ko eni. Kae kehe ʻi he ʻaho ni, ko e foʻi maau ko eni te ma talanoa atu ai, ko ʻene foʻi maau ʻiloa ʻaupito, ko e naʻe ʻiloa ko e When I Die. Te u laulau atu ia. When I die, when my coffin is carried out, you must never think I am missing this world. Do not shed any tears. Do not lament or feel sorry. I am not falling into a monster's abyss. When you see my corpse carried out, do not cry for my leaving, for I am not leaving. I am arriving at eternal love. When you leave me in the grave, do not say goodbye. Remember, a grave is only a curtain for the paradise behind. You will only see me descending into a grave. Now watch me rise. How can there be an end when the sun sets or the moon goes down? It looks like the end. It seems like a sunset, but in reality it is a dawn. When the grave locks you up, that is when your soul is freed. Have you seen a seed planted in earth not rise with new life? Why should you doubt the rise of a seed named human? Have you ever seen a bucket lowered into a well come back empty? Why lament for a soul when it can come back like Joseph from the well? When for the last time you close your mouth, your words and soul will belong to the world of no place and no time. Kae kehe, ko e foʻi maau ia ʻa e tangata ʻilo ko eni ko Rumi. Pea te u tuku leva kia Siosiua ke ne hanga ʻo lau atu e foʻi maau ko eni ʻi he lea fakatonga, he naʻa ne hanga ʻo fakatongaʻi ʻa e foʻi maau ko eni, mahuʻinga ʻaupito ke tau kiʻi sio. Ko e feinga pē, ko e kiʻi feinga pē ke lava fai ha kiʻi fakahoko ʻi heʻetau lea fakatonga. Mālō. Mālō ʻaupito Luseane. Ko e foʻi maau ʻoku ou feingaʻi hake ko eni ʻo kiʻi palopalema ʻeku meʻa. Ko e ke ʻasi mai foʻi maau ia ʻi heʻeku fakatonga ko ē naʻe fai. Naʻa ku ʻosi hanga ʻo fakahū mai ki heni. Kae kehe mahalo te u ʻalu pē Luseane ke u hanga ʻo fakatongaʻi hangatonu atu mei he foʻi maau. Kae tuku mai muʻa ke u kiʻi hanga ʻo taaʻi hake foʻi maau. He mahalo naʻe fai ko ē ʻetau talanoa ki he foʻi maau ko eni. Mahalo te ke manatuʻi pē hoʻo fakatonga ko ē ki he foʻi maau ʻi heʻeta toe sio ko ē ki hono lau fakapapālangi mai. He ʻoku ou manatuʻi au ia hoʻo lau mai foʻi maau ʻaneafi ē. Hoʻo fakatongaʻi ko ē foʻi maau. Ko ena ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he meʻa he ʻoku. Kae kehe ko e ʻatunga e fakatekinikale, fakatekinikale kātaki. Ko ia mālō Luseane, ʻoku ou kiʻi loto mamae. Mahalo te u kiʻi lau, fēfē ke u lau fakapālangi atu pea ke haʻu fakatonga koe. Mahalo ko e meʻa ia. ʻIo, kapau ʻe ʻai pehē, kau. ʻIo. Ta kiʻi feinga ange, ke ta feinga pē kapau ʻe lava pea lava pea ka ʻikai pea. Kiʻi ʻai mai ʻoku ou kiʻi loto mamae. Feinga pē he foʻi tafaʻaki pē ko eni. ʻE nau kiʻi loto mamahi ē, kuo ʻosi hanga liliu foʻi maau. ʻOua te ke toe loto mamahi, sio ka ke haʻu koe mo e foʻi maau. Ko ia. When I die, when my coffin is carried out. ʻI heʻeku tatau atu mei māmani, ʻi hono fakahaʻele atu ʻa hoku fala kelekele. You must never think I am missing this world. Kuo pau ke ke fakakaukau, ʻoku ʻikai te u hopoate au ʻi he māvae ni. Do not shed any tears. Do not lament or feel sorry. ʻOua te ke tangilaulau, ʻa ʻoua ʻe tō haʻo loʻimata, ʻIsa, pea ʻoua te ke tangilaulau. I am not falling into a monster's abyss. ʻOua te ke fakaʻofaʻia, he ʻoku ʻikai ke u tō au ki he luo taʻe ai hano ngataʻanga ʻo e manu fekai. When you see my corpse carried out, ʻI hoʻo mamata ko ia ki hono ʻoatu mo hono fakahaʻele atu au. Do not cry for my leaving, for I am not leaving. I am arriving at eternal love. ʻOua te ke fakafoa ʻi heʻeku mavahe atu. He ʻoku ʻikai te u mavahe au. Ka ʻoku ou aʻu atu au ki he ʻofa ʻo fetaulaki mo e ʻofa tuputupuʻa. When you leave me in the grave, do not say goodbye. Remember, a grave is only a curtain for the paradise behind. ʻI hoʻo, when you leave me, ʻi hoʻo tuku hifo au ʻi he fonualoto, ʻoua te ke tatau mai. Manatu, ko e faʻitoka ia ko ha puipui tautau pē ki he palataisi taʻengata. You will only see me descending into a grave. Now watch me rise. How can there be an end when the sun sets or the moon goes down? ʻOku ke mātā pē au ʻi hono fakahifohifo ki he fonualoto. ʻIo, mamata mai kau toetuʻu. Ko e hā e ʻuhinga ke ʻi ai ha ngataʻanga? He ʻoku tō ʻa e laʻā. ʻIsa, he ʻoku hopo ʻa e laʻā, pea taitō hifo ʻa e māhina. It looks like the end. It seems like a sunset. But in reality, it is a dawn. When the grave locks you up, that is when your soul is freed. ʻOku hangē ʻoku ʻi ai ha ngataʻanga. Ka ʻoku hangē ko e tō ʻa e laʻā. ʻIo, ʻoku hangē ʻoku ʻi ai ha ngataʻanga. ʻOku hangē ʻoku tō ʻa e laʻā. Ka ko hono moʻoni, ko e mafoa pē ʻa e ata. Have you ever seen Kātaki Luseane. I'm sorry. Kiʻi ʻohoʻoho. Ko hono haʻitaki koe ʻe he faʻitoka, ko e momeniti ia ʻoku fakatauʻatāinaʻi ai ʻa ho laumālie. Have you ever seen a seed planted in the earth not rise with new life? Why should you doubt the rise of a seed named human? Kuo ke ʻosi mātā ha pulopula ʻoku tō fakaili ʻi he māmani, pea ʻikai ke ne fanauʻi mai ha moʻui foʻou? Ko e hā e meʻa ʻoku ke toe veiveiua mo ke fehuʻia ai ʻa e toetuʻu? ʻA e toetuʻu ʻa e pulopula ʻoku ui ko e faʻahinga ʻo e tangata. Have you ever seen a bucket lowered into a well come back empty? Why lament for a soul when it can come back? like Joseph from the well. Kuo ke mātā ha kane naʻe ohuʻi mei he vaitupu pea haʻu ʻoku maha? Halaʻatā. Ko e hā e meʻa ʻoku ke tangi tūvaʻe ai ki he Laumālie, ko e taimi ʻoku foki mai ai, ʻoku hangē ko e foki mai ʻa Siosifa mei he vaitupu? When for the last time you close your mouth, your words and soul will belong to the world of no place and no time. ʻI he taimi fakaʻosi naʻa ke fakalongolongo ai, ko hoʻo talanoa mo ho laumālie ʻe hoko ia ʻo kau ki he māmani ʻo e taʻemahakulea mo e taʻeʻilo. Ko Lumi ia mei Pēsia senituli 13. Luseane. Ko Lumi ia. Ko e tangata ko eni ko ʻene talanoa mai, ko ʻene talanoa mai ki heʻene fakakaukau he taimi ʻe mate ai. Pea ko ʻene talanoa mai ko ʻene feinga ke tau fakakaukau ki he taimi ko ē te tau mate ai. ʻO tala mai ke ʻoua te tau ʻohovale, ʻoua te tau fakafoa, ʻoua te tau mamahi. He ko e ʻoku ʻikai ko ha fakaʻosi. Ko e toe kamata pē. Ko e kiʻi pause. Ko e kiʻi pause taimi nounou pē ka toe hoko atu. Ē? Mālie ʻaupito Luseane, ʻoku ou māfana lahi ʻi hoʻo hanga toʻo mai e foʻi taʻanga ko eni, ē? Pea ʻoku tau talanoa foki ki he toetuʻu Luseane, ʻi he fakakaukau e talanoa ki he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ē? Mei he pekia. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai, ko e tau tui ia he ʻaho ni. ʻOku hanga he tangata ko eni ʻo toe fakamanatu mai pē ʻa e foʻi fakakaukau tatau. Ko e taimi ʻoku tau hū atu ai mei he māmani ko eni ki he māmani ʻe taha, ko ʻetau hū ia ke kamata ʻa e toe moʻui ʻoku tauʻatāina. Ē? ʻA ko ʻene tala mai, te tau toetuʻu. ʻIo. He mahalo ko ʻetau sio ko e ngaahi akonaki kehekehe ko eni ʻe Siua mei he kakai ʻi he lotu kehekehe ʻi māmani. He tau sio ko ē ki he ngaahi taʻanga mo e ngaahi ngāue ko eni ʻoku ʻoatu ʻi he polokalama ko eni ʻa e ʻAlaha Kakala. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko e tangata ko ē ko e Siana ʻoku Siu. Pea ʻoku ʻikai ke tau saiʻia tautolu heʻene meʻa he ʻoku ʻikai ke tau tui tatau, pe ʻoku ʻikai ke tau siasi tatau. Ko e meʻa ni ko e ngaahi akonaki ko eni ko e ngaahi akonaki fakamōlala ke tau fakatokangaʻi, ē? Ke tau fakatokangaʻi pea tau ʻai ke tau fakakaukau, tau talanoa ki ai, talanoa ki he fānau. He ko e ngaahi talanoa ko eni ʻoku kei ʻalaha pē hono kakala ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Neongo ko e senituli 13 eni ʻa e tohi e foʻi maau ko eni, pea mo e moʻui ʻa e tangata mahuʻinga ko eni. Ka ko ʻene ngaahi ngāue ʻoku kei akoʻi pē ʻi he ngaahi university, ʻapiako lalahi, ʻapiako teolosia lalahi ʻi māmani. ʻOku ʻikai ke tau sio tautolu pe ko e Islam. Ko e tangata ko eni naʻe toe haʻu pē mei he kulupu lotu ko ē ko e kau Sufi. ʻA e kakai foki ko eni ʻoku nau sio nautolu ki he māmani kehe ʻi heʻenau ngaahi lotu. Ko e konga pē lotu, ngaahi lotu fakakimuʻa Musilemo, ngaahi lotu ko ia. ʻA ia ko e kau Sufi ʻoku nau meditate nautolu ia pea nau ongoʻi nautolu, nau ō nautolu ki he ngaahi māmani kehe, pe ko e hā feituʻu kehe. ʻA ia pē ko eni ʻoku tau fai ʻi heʻetau lotu, tau meditasio, ke tau sio ki heʻetau ʻOtua, pea tau lotu, ko e meditasio ia, doesn't matter. Ē, ko e siasi Katolika, pe ko e siasi hā. Ko e meditation, ko e meditation. ʻA ia ko e kau Sufi ʻoku ʻiloa nautolu he lotu ko eni, nau ō nautolu ki he māmani kehe, ʻi heʻenau vilovilo, mo ʻenau faʻahinga lotu, ē? Ko Pea ʻoku ʻi ai ʻeku toe mālieʻia Luseane he hangē ko e ʻuluaki ko hoʻo talanoa ko ia ʻoku tatau pē ko e hā e tokāteline, ē? Ka kapau ko ha moʻoniʻi meʻa ʻoku ʻomai ha taha fekauʻaki pea mo ha talanoa ki ha kaveinga, pea mo ha fakakaukau pea ʻoku tau fakaʻapaʻapa pē ki ai, ē? He ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e tangata ni ʻa Rumi Luseane, ko ʻeku vakai ko ē ki ai, ʻoku hoa pea tuha pea moʻoni ia ki ha faʻahinga tokāteline pē he talanoa ki heʻetau mavahe atu mei he moʻui ko eni ki he moʻui taha. Toki kehekehe fakaikiiki ʻi he uho, ē? ʻIo, Ka ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau ʻi he fuo, ko e ʻaho ʻa ʻetau mālōlō ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia. No. Ē? Ko e hanga ʻene sio, it's a beginning of another. ʻIo. Ē? Pea ka hangē ko ʻene talanoa. Kapau ʻoku ohuʻi hake ʻa e kane ʻoku ʻi ai ʻa e vai. Ē? Meʻa ni heʻikai ke lava laumālie ʻo toe tuʻu mai ʻo hoko atu ʻene moʻui. He ko e māmani ʻoku ne ʻomi e fakakaukau, ʻoku ʻikai ke ngata e māmani ʻi he moʻui ko eni ko ē. Ko e fononga e māmani, fononga mai mei he foʻi māmani, ki he foʻi māmani, ki he foʻi māmani, ko ʻetau ʻalu, ʻoku ʻikai pē ʻi ai hano ngataʻanga. Ko e foʻi fakakaukau fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻikai ke ʻosi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga, pea ʻoku tau toe tuʻu. ʻIo, he ko e hangē ko e foʻi veesi ko ē ʻoku ke ʻai mai Siua. Ko ʻanefē haʻate ʻalu ʻo ohu vai mai mei he vaitupu, pea te fusi hake kane ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ai. Pe ko ʻete tō ha kiʻi seed, hē? Pea ʻikai ke tupu. ʻO ko e hangē ko e vilo e māmani, kuo pau ke hopo e laʻā he pongipongi. Kuo pau ke tō e māhina, pea tō e laʻā ʻi he efiafi kae hopo e māhina. The world revolves, pea ʻoku ʻalu takatakai pē māmani, heʻikai ke pehē ke ʻaho ni heʻikai ke hopo mai laʻā ia, hē? ʻE hopo e laʻā. ʻE hopo e māhina, hē? Te tau ʻā hake ʻapongipongi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko over and over again. ʻE tupu pē mūsie mo e matalaʻiʻakau. Mālie. ʻE ʻuha pē ia, heʻikai ke pehē ke taʻeʻuha. ʻOku fai pē ʻoku tau taʻeʻuha. Ka ko e ʻalu ē ko ē ʻa e māmani pea ko e talanoa ʻa Rumi ki he ʻalu ko ē ʻa e māmani ʻoku takai pē ia. Ko e hā meʻa ka ʻikai ke takai ai e moʻui ʻa e tangata. He ʻoku ne talanoa ʻi he foʻi veesi fakamuimui, ko e second seed of man, hē? Ko e hā meʻa ka ʻikai ke toe tupu mai e tangata. Ko e hā meʻa ka ke ʻosi pē ko ē ʻaho ni kapau te ke lue pē ki tuʻa Siua ʻo mālōlō ʻi tuʻa. Pehē mai ʻe Rumi ia, neongo hono ʻave koe ki faʻitoka ʻo tuku koe ki ai ʻi ho puha, te ke toe tuʻu pē koe ʻi ha founga kehe. Mahalo pē, hē? Tuʻu mai ko ia ko e second seed of man. ʻA ia ko ʻene tala mai ke ʻoua te tau mamahi, hē? Pea ʻoku talanoa pē he Tohi Tapu. ʻOua te mou mamahi ʻe toe ʻi ai e, there will be another. Mai hē, hangē ko e tui ʻa e Kalisitiane, ʻe toe foki mai ʻa Sīsū pea tau ō hake ki langi, kapau tau angalelei, kapau ʻoku ʻikai ke tau angalelei, ʻe ʻi ai e feituʻu kehe te tau ō ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke talanoa mai ʻa Rumi ia, ko ʻete mate pea te ʻalu ki he feituʻu fakailifia, hē? ʻA ia ko ʻeku tala mai ko e monstrous abyss. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻi heʻene tui ʻaʻana ia, hē? ʻA ia ko e ngaahi tui kehekehe, ko e ngaahi talanoa kehekehe, filosofia kehekehe, ʻoku tau ʻomai ke tau siosio ki ai he ʻaho ni. Ē? Toʻo e meʻa ko ē ʻoku te fie toʻo, tuku atu e meʻa ko ē ʻoku te fie maʻu. ʻIo, ne ʻomi e fakakaukau ʻe taha Luseane ko e, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e laumālie ʻo e tangata. Mahuʻinga e tangata. He ʻoku ne tala mai e foʻi moʻoni ko ē. Hangē ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. Kapau ʻoku hokohoko ʻa e liliu mei he uho, ki he uho, ki he uho, ki he fuo, ki he fuo, ʻa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi. Ko e hā meʻa ka ʻikai ke liliu ai ʻa e tangata mei ha fuo ʻe taha ki he fuo ʻe taha, mei he uho ʻe taha ʻi he uho ʻe taha, ʻi heʻene mate. Tala mai. ʻOua te ke, he ko mālie ē, he talanoa pē ki ai, ʻi he foʻi taʻanga, ē? ʻIo. ʻI heʻeku tatau atu mei māmani, ē? ʻO talanoa ia ko ia ni ʻoku mate, ka ʻoku sio mai ia talanoa mai kia tautolu, ke ʻoua te tau tangi fakafoua, ʻoua te tau tangi ʻa loʻimata tangi tū vaʻe, ʻikai, ē? Ko ʻeku ʻalu ʻaku ia, ko e ʻalu ke u tauʻatāina. Ko ʻeku fononga ʻaʻaku ia, he ko ʻetau moʻui ʻatautolu ia. Ka ʻoku ne talanoa ʻi heʻene sio hifo mei he fesi pē, mei he ʻai, meiate ia. ʻI heʻene talanoa mai kia tautolu. ʻOua te mou tuku hifo au pea. ʻIkai, ko e foʻi fononga ia ko eni ko e foʻi fononga lelei. Ko e foʻi fononga ia ke ʻoua ʻe fai ha ilifia, ʻoua ʻe fai ha manavahē. Ko hono moʻoni ʻoku ongo ʻetau māvae kae ʻoua. ʻOua te mou pehē ʻoku ou hopo atu. Ē? Mālahi. ʻOku ʻi ai, ko e ngaahi talanoa ko ē mo e ngaahi akonaki ko ē ʻa Rumi, ē. Naʻe ʻi ai ʻene foʻi lea ʻe taha ʻene tohi, ʻe Siua ʻe taha. ʻOku ne pehē, ʻi he ʻaneafi, naʻa ku pehē naʻa ku poto. Pea u fiemaʻu ke u hanga liliu ʻa māmani. ʻI heʻeku pehē ʻoku ou poto. Ko e ʻaho ni ʻoku ou kiʻi fakapotopoto. Pea te u feinga leva ke u liliu ʻa au. Sio ki ai. Pehē ʻe au ʻoku ou poto ʻaneafi, pea u feinga ke u liliu ʻa māmani. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou fakapotopoto. Pea te u feinga leva ke u liliu ʻa au. ʻA ia, ko ʻetau ʻalu mei heʻetau ngāue, ʻa e foʻi fakakaukau ko ia, ke tau hanga liliu ʻa māmani, ʻo ʻetau ʻalu ʻo fakaʻosi mai, ke te liliu ʻe kita. Mo te hanga ʻe kita ʻo siofi, mo fakatonutonu, mo fokotuʻutuʻu kita. Ko e fakapotopoto ia, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki he kau filōsefa Kalisi, ē. Ko e taimi ko ē ʻoku te fakapotopoto ai, pea te feinga ke te liliu sivisiviʻi ʻete moʻui, ē. Talanoa tatau pē eni mei Rumi. Ē, kapau naʻa te pehē ʻoku te poto he ʻaneafi, pea te haʻu ʻo kaikaila ke liliu ʻa māmani. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou ongoʻi ka ʻoku ou kiʻi fakapotopoto, te u kiʻi sio muʻa sivisiviʻi au, ē. Tuku ʻa māmani ʻe liliu pē ʻa māmani ia. Hangē ko e talanoa ʻa Rumi, ʻe liliu pē ʻa māmani ia in its own axis, ē. ʻIo, pea ko e, he ʻikai ke haʻu ha taha ia ʻo taʻofi e liliu ʻa māmani. Ko kita. Ko e hangē ko e lau ʻa Heraclitus. Ko e meʻa ko ē ʻoku moʻoni, ʻoku liliu e meʻa kotoa. ʻIo. Ē? Exactly. Pea ʻoku ou manatu ki hoʻo ʻomai e fakakaukau ko ena ʻa Rumi, Luseane, ko e mahuʻinga, ko e hangē ko e talanoa. Kau poto, kau filōsefa kotoa pē, kau taki lotu kotoa pē, ʻo aʻu kia Sīsū. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻoku nau tala mai ke tau kamata ʻiate kitautolu. Know thyself, ē? Know thyself. Ko e liliu mo e fakatonutonu moʻoni, ko ʻetau ngāue ʻia kitautolu. Kitautolu. ʻUluaki, foremost, kamata ai. Ē, pea ko e tānaki ko ē ki ai e foʻi lau ko ē ʻa Sokolatesi. Ko e moʻui, ko e moʻui taʻesivisiviʻi, ko e moʻui ia ʻoku ʻikai mahuʻinga ke moʻui. Ē? Pea pehē mai ʻa e kau ako, ʻa e kau filōsefa. Pea tānaki leva ʻa, ʻio, ʻio. Kau kiʻi fakaʻosi pē, pea tānaki mai leva ʻa ʻAlisitōtolo ʻo pehē mai. Ko e moʻui taʻepalani, ko e moʻui ia ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke sivisiviʻi. Ke sivi. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa. He ʻikai hano ʻaonga. Ko e the unplanned life is not worthwhile examined. Ē? ʻIkai hano ʻaonga. Tala mai ia ko ʻene toki kakato ia ki he meʻa ko ē ʻa Sokolatesi ʻo e sivisiviʻi e moʻui. Kae fakafoki atu Luseane kātaki. Ko hoʻo foʻi talanoa mai ko ia Siua ʻoku ou pehē he naʻe, mo e akonaki ʻe taha ʻa Rumi ʻo tala mai. Ko e taimi ko ē ʻoku fonu veve ai ʻete moʻui. Mālie. Ko e taimi ko ē ʻoku te nofo ko ē ʻo taʻaki mai e veve hoto kaungāʻapi mo e kakai kehe. ʻA ia ko e meʻa ke u manatuʻi. Ko ʻeku nofo pē ko ē ʻo sio atu ki hē mo e ʻo pehē, sio atu ʻa muʻa ka meʻa. Te u lava, te u tuʻu leva he taimi pē ko ē ʻo pehē mai, kātaki koe fefine ʻo sio hifo kia koe. ʻA ia ʻoku kiʻi, he? ʻOku kiʻi uesia ʻeku moʻui ʻe koe he taimi ko ia. ʻA ia ko e mahalo ko e foʻi clue ia kia koe Siua. Ko e taimi pē ko ē ʻo sio atu kia Sione ʻoku pehē atu, masiʻi te tangata. Foʻi tuʻu pē he full stop pē he taimi ko ē ʻo pehē, oh my goodness. Te u kiʻi lele ki hē ʻo sio kiate au he mahalo ki ai e fuʻu meʻa lahi ʻoku hoko kia au he. ʻA ia ko e lea e kau poto ko eni he ko ʻenau sio mai pea nau hanga ʻo sivisiviʻi e moʻui ʻatautolu mo ʻenau moʻui ʻo ʻiloʻi. ʻO ʻiloʻi pē ko e tā ko e meʻa ia. Ko e palopalema ia ʻa e kaungāʻapi. Ko e palopalema ʻa Luseane heʻene nofo loto mamahi atu ki he kaungāʻapi mo e fakaʻofoʻofa ʻene ʻū meʻa. Mālie ʻaupito. Palopalema pē ia ʻaʻaku. Not their problem. Yeah, he ko ʻA ia ko e fakamanatuʻi ia kia tautolu. Ko hoʻo loto mamahi pē ki ha taha. Stop. Stop right there. ʻO sio kia koe. Siviʻi hoʻo kiʻi moʻui he ʻaho ko ia he mahalo ko ē. Ko koe ia ʻoku palopalema. ʻOku ʻikai ko Mele ia pe ko Sione ʻoku sio atu ʻa Siosiua kia Sione ʻoku lele hake ʻene pasikala foʻou pea loto kovi atu ki ai, hē? He ko e meʻa ia sio ko e loto kovi. Hē? Haʻu ko ē ʻa e loto kovi kia kita, ʻoku pehē mai ʻa Rumi. Ko e fakatokangaʻi pē ko e veve ʻa e kaungāʻapi, pea ke sio leva ki ho ʻapi. Mahalo ʻoku fonu veve ho kiʻi fale pe ko e meʻa ko ia. Pea ko e foʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou fie ʻomai sio he talanoa ko eni ki he tangata ko eni ko Rumi. Naʻe talanoa mai ʻa e kau ako mei Tehran, ʻUnivēsiti ko ē ʻi Pēsia. Ko ʻenau tala mai, ko e kakai ko eni he department ko ē ʻoku nau study pē tangata ko eni, he ʻaho kotoa. Kotoa. Kapau te tau fanongo ki hono lauʻi mai e maau ko eni ʻi he lea fakapēsia, hē? ʻOku toe kehe ia, he ʻoku lau ia ʻoku hangē ko ē ʻoku hivehiva, hē? Pea hono rhythm ia ʻoʻona ʻoku lava ke lau ia, pea tauʻolunga ki ai e kakai heʻenau fiefia he maau, hē? ʻA ia ko e meʻa ko eni, neongo ʻetau feinga ke fakapālangiʻi, fakaʻofoʻofa, feinga ke fakatokangaʻi. Ka ko e meʻa ia ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku puli he translation ha foʻi maau. Ko ʻeku nofo ko eni mahalo te u ʻalu ʻo kumi he YouTube, ke u fanongo au ia hono lauʻi mai foʻi maau fakapēsia. Neongo ʻe ʻikai ke u mahinoʻi, ka te u fanongo au ia ki hono ongo, hē? Mahino, pea mahuʻinga ʻaupito ke u fakafanongo au ia ki he rhythm e foʻi maau, he ko ʻetau ʻiloʻi, ko ʻetau ako ki he poetry, ko e rhythm, hē? ʻIo. Ko hono, ʻoku ou toe fie lau foʻi maau Luseane mei hoʻo talanoa ko ena. ʻIo, ke u hanga ʻo kiʻi lau atu ange ke ofiofi ko e palopalema, ko e mole ʻeku, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ʻeku liliu e translation he foʻi USB, ke po ha e ʻuhinga ka ʻoku ou hangē ko ē ʻi hoʻo talanoa ko ena ʻoku ou toe ongoʻi ʻa ʻeku māfana pea ʻoku ou Kuo pau ke ʻi ai hano rhythm Siua, hē? ʻIo, ʻa e foʻi maau. ʻOku ou feinga foki ke u lau ʻanenai kapau naʻe ʻosi ʻasi mai ʻeku liliu, ʻeku translation, ʻe toe mita ange ʻeku lau, hē? ʻIo, ʻio. Ka ʻoku sai pē kapau te u toe kiʻi feinga ke u lauʻi. ʻOku ke fiemaʻu ke u lau fakapālangi? Lau fakapālangi, pea u lau fakatonga, pea ta tatau ʻaki ia. Ka ko e poini Luseane ʻoku ou fie lave atu ki ai, kuo ngalo ia he taimi ni he, ʻio. Ta ʻalu taua ki ai pea ta fakaʻosi. Hoi, mo e kāinga te ma fakaʻosi ʻaki pē ʻa e toe foʻi taʻanga ʻa Rumi, ʻe lau fakapālangi ʻe Luseane, te ta fetongitongi fakaekupu, fakapālangi ko ē fakatonga. Like before. ʻO lau pē ko ē ke ʻosi, ē? ʻE lau pē Luseane ke ʻosi, fakapapālangi pea te u lau atu fakatonga, pea mata, ē? Mahalo ʻe sai ange Sio ke ʻai fakapālangi ʻa e foʻi stanza, pea ke haʻu fakatonga. Ko e hangē pē ko ē ko ʻanenai. Pē sai, pē sai ke ta ʻalu ki ai, ē, te ma fakapālangi, fakatonga, fakaʻosi atu e taʻanga ʻa Rumi, When I Die. Ē? Tangata eni ko Rumi. Jalal al-Din Muhammad Rumi Balkhi. Senituli 13. When I die. When I die, when my coffin is carried out, I am missing this world. ʻI he ʻeku tatau atu ki māmani, pea mo hono fakahāʻele atu hoku fala kelekele, ʻoua maʻa kuo pau ke ke fakakaukau. ʻOua te ke, ʻisa, ʻoua te ke fakakaukau ʻoku ou hopoate ʻi he māvae ni. Ko ia, ko ia. Do not shed any tears. Do not lament or feel sorry. I am not falling into a monster's abyss. ʻOua te ke tangi ʻa loʻimata. ʻOua te ke tangi laulau pe te ke ongoʻi fakaʻofaʻia. ʻOku ʻikai ke u siʻi tō au ki ha luo ʻikai hano ngataʻanga ʻo e manu fekai. When you see my corpse carried out, Do not cry for my leaving, for I am not leaving. I am arriving at eternal love. ʻI hoʻo mamata ko ia ki hono fakahāʻele atu au, ʻoua te ke tangi lauʻaitu ʻi he māvae ni. He ʻoku ʻikai ke u folau hola au, ka ʻoku ou aʻu au ki he ʻofa tuputupuʻa. When you leave me in the grave, do not say goodbye. Remember, a grave is only a curtain for the paradise behind. ʻI hoʻo tuku hifo au ki he fonualoto, ʻoua te ke tatau mai. Manatu, ko e faʻitoka ia, ko ha puipui tautau pē ia ki he palataisi taʻengata. You will only see me descending into a grave. Now watch me rise. How can there be an end when the sun sets or the moon goes down? ʻOku ke mamata mai pē. Oh, sorry. ʻOku ke mamata mai pē ki hono tuku hifo au ki he fonualoto. Ko ia ai, mamata mai ki heʻeku toetuʻu. Ko e hā e meʻa ke ʻi ai ha ngataʻanga lolotonga ia ʻoku hopo e laʻā, pea ʻoku taʻetō pe tō ʻa e māhina? It looks like the end. It seems like a sunset, but in reality, it is a dawn. When the grave locks you up, that is when your soul is freed. ʻOku hangē ha ngataʻanga, ʻoku hangē kuo tō e laʻā. Ka ko hono moʻoni, ko e kiʻi mafoa pē ia ʻa e ata. ʻI hono haʻitaki koe ʻi he faʻitoka, ko e taimi ia ʻoku fakatauʻatāinaʻi ai ho laumālie. Have you ever seen a seed planted in earth not rise with new life? Why should you doubt the rise of a seed named human? Kuo ke mamata nai ha pulopula naʻe tō fakaili he māmani, pea ʻikai ke ne ʻomai ha moʻui foʻou? Ko e hā ʻoku ke fehuʻia mo fifili ki heʻetau toetuʻu? ʻA e pulopula ko ia ʻoku ʻiloa ko e faʻahinga ʻo e tangata. Oh. Have you ever seen a bucket lowered into a well come back empty? Why lament for a soul when it can come back, like Joseph from the well? Kuo ke mātā nai ha kane naʻe uhuʻi mei he vaitupu pea haʻu maha, ʻikai ke ʻi ai ha vai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke tangi tūvaʻe ai ki he laumālie ʻi heʻene foki mai? He ʻoku foki mai ia ʻo hangē ko e foki mai ʻa Siosefa mei he vaitupu. When for the last time you close your mouth, your words and soul will belong to the world of no place and no time. ʻI he fakaʻosinga, ʻi hoʻo fakalongolongo, ko ho talanoa mo ho laumālie, ʻoku kau mai ia ki he māmani ʻo e taʻemahakulea mo e taʻeʻiloa. Ko Rumi ʻo Pēsia, senituli 13. Sean? Jalal al-Din Muhammad Rumi Balkhi, tangata Pēsia, taʻanga ia, faʻu taʻanga ʻiloa ʻi māmani. Ko e foʻi maau, mo e foʻi maau, mo e foʻi taʻanga ko eni ʻofa pē naʻa tau lava ke ʻoatu kia moutolu, ke mou fai ha kiʻi fakakaukau ki ai. Ko e kau ako, fai pē ʻenau ako ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki he ngāue ʻa e kakai ʻiloa mo mahuʻinga ko eni mei māmani. Mālō. Mālō ʻaupito Luseane ki he teuteu ʻa e polokalama ni, pea mo e fai hono fokotuʻu mai ngaahi fakakaukau, pea ʻoku ou toe tuku atu pē ʻe Luseane naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke tokanga fakaʻosi mai ki ai, ke toe aofangatuku mai, pea tau toki tatau ai. Mālō. Mahalo ko e, hangē ko e talanoa ko eni ʻa e tangata ko eni. Pea ke tau fakakaukau maʻu pē, ko ʻetau hū atu ki tuʻa pea tau sio ki he tupu ʻa e ʻakau. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi meʻa ʻi he māmani mo e moʻui ke tau fakatokangaʻi, ē. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fuʻu fai ʻetau ngāue, ʻoku tau pehē mahuʻinga pea ʻikai ke tau fakatokangaʻi e laʻā mo e māhina mo e fetuʻu mo e fanga kiʻi ʻakau ʻoku tō ʻi tuʻa. Sometimes ko e fanga kiʻi meʻa ko ia ʻoku tau pehē ko e too simple, ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki ai, ki he moʻui māmani mo e anga ʻetau moʻui. Fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko eni. Kae kehe, ʻoku ou fakatokangaʻi lahi ʻe au e ʻū meʻa ʻi heʻeku lau e moʻui ʻa e tangata ko eni, mo ʻene ngaahi maau. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou saiʻia ke u tautakutu pē ʻo laulau pē fanga foʻi maau mo e fanga foʻi taʻanga ʻa e kakai lahi ʻi māmani. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa, ʻofa ke mou maʻu ha uike monūʻia, and stay healthy and safe. Mālō. Mālō ʻaupito Luseane, pea ʻoku ou fakamālō ʻi he lava lelei ʻetau polokalama Houʻeiki mo Hotau Kāinga, ʻoku ou fakamālō ki hoʻomou meʻa mai, pea ʻoku ma ʻofa lahi atu, mālō e meʻa mai, ka mou meʻa ā. Ei, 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 lave matafoe. Ei, ei,